Pamiarsa, krama saking Banjar Bangun Liman, Desa Buruan Blahbatuh Gianyar, nguah tukad desa irika antuk genah sane bersih, taler genah miara ulam. Panyantosan ulam punika kadadosang pinaka hiburan majeng krama. Pakantenan tukad sane ketah kawentenannyane cemer miwah menyi, nanging matiosan ring tukad sane magenah ring Banjar Bangun Liman, Desa Buruan, Kecamatan Blahbatuh Gianyar. Krama miwah para yowana Banjar Bangun Liman nguah tukad desa irika sane ngawinang ngamolihang uratian saking masyarakat. Pakantenan tukad dahat asri santukan toya sane ening miwah kadagingin panyantosan ulam minakadi koi, nila, miwah lele. Ketua Sekaa Teruna Asti Mandala Banjar Bangun Liman I Made Arimbawa nyobiahang, kantos mangkin makatah 800 benih ulam hias sane wenten ring tukad Banjar Bangun Liman. Kawentenan toya ring tukad punika kajantenang bersih sane ngawinang prasida ngaksi ulam ngelangi. Akeh krama sane ledang ngicen pakan ulam sinambi mararian ring sisi tukad. Pakantenan tukad sane madaging panyantosan ulam taler prasida kadadosang wisata edukasi sapisanan hiburan majeng masyarakat. Dari dulu kita ada, apa namanya, di sungai di barat, kita menebar benih. Benihnya itu kita pancing setelah 6 bulan besar, pas banyu pinaruh, kan gitu. Setelah itu pas dibuka, ada ikan-ikan besar dari warga-warga sini, dekat-dekat sini, mendapatkan ikan besar seperti kaper gitu. Tidak rela untuk dimakan gitu. Nanti setelah dipancing, dibawalah ke sini, pas di selatan, langsung ditebar di sana. Dan kebetulan dari Buruan juga ada yang nyumbang ikan sekampil, sekitaran berat 30 kilo lah indukan ikan, ikan nila. Lalu ditebar di sana dan dipelihara hingga banyak menjadi, apa namanya, bertelur hingga sampai saat ini banyaknya sekitar, ya, udah besar, sekitaran jumlahnya sekitar hampir 800-an lah. Tukad sane jembarnyane kirang langkung 2 meter punika taler kadagingin makudang soroh ulam sane ageng. Desak Aryani miwah Agung Rai, Bali.